Tulai hi ihet soh kei diu hin, Leimakhong lang Konsakhul toh Leilon ho, ani aboi chu iga mu kit uvin. Ating le adang dang tulai natna rabies kiti gancha nat ti ding ham tamtah ito uvin. Ti jat jat umin. Ivetna hile leiset chung hi aphatai, anomtai tia ga kingaina thei, ga lungngahna thei hi aum mong mong pon. Ka ga gel jin kei jong, ka kho het thei a pat in gal kijam in, hiti chun tamtah kitoh in. Khat la vangse ikisah ding le vangse na ngen ngen kigel in. Ji kahin nei le sahang hung lang in, sahang lan chu ihet diu lang vang kahe pon. Churachandpur lang hung kipan in phaisung hung lhung in sahang alang in, sahang kichai chai le coronavirus ahung um kit in kigenthei dan chu. Coronavirus kichai a chomkhat kichol ding le gal ahung um kit in. Ti hi, kahinkho kaga vetna hile, thilsoh tamtah hi kaga toh in. Vangse ikisah ding le vangse na ngen ngen kagel jin, ahivangin hahsatna, vangsetna tabang tohset in tamtah ho chunga lungmonna le kipana nei thei kiti hi mantam kasah in ahi. Ivet teng le vangse, akigel teng le vangse, ngen ngen kigel in ahivang Pathen loupina pa, Pathen anga hinkho man thei pa hi mantam pen kaga mu jin ahi. Kalunggel kaga sei hin. Hoti ngon taona ikop diu hin tin tutu a rabies ti dam, uicha nat ti dam, mengcha nat ti dam, tamtah hi ahung lang kit tan. Chong hi taona ikop diu. Ating le Myanmar lang boina hi hen lang, ating le jan hi a Liangmai Naga ho ti dam toh Leilon langa sopi ho kiboi hi jong chu geldoh ute. Thupi a lut masang uva, jani chun Saikot janga nungah Julie Lamneineng, ama album release a chun kache. Kaga che a chun kalhun masanga kalunggel toh, kalhun a kalunggel hi akikhel hel jengin. Ipi album release hung bol ngai ti hai mi houbung a kikou a mi koima natoh boi lai toh ti hung kagel jin. Ipi album kalunga Satan a kon ti dam hung leng tamtah. Ama kalhun chun a testimony hung kisei chun ama hi school akai seh le school kai theilou dammo ji hi. Pathen gingtah nungah ahi ti chu. Hichan achaina Pathen koma ataovin. Jingkah aseh a, Sunday jingkah aseh le an ngol taona anei in. Pathen, hitabanga dammo ve seng ting ka lekha sim ban sim jom ta hijongleng, nanga ding themkhat beh toh nge, themkhat beh nakin bol nan pah nge, ti hi ahung kigel lhai. Nidang le kikhai lih mai thei ti chu. Hung kigel lhai. Hiche chun Sunday jingkah aseh le an ngol taona anei in, hiche chun aban ban in, tuhin jani album Pathen vahchoi la sagi chu thensona le Pathen a kilhanna anei. Ama chu ivetna ahile, lungset umtah ahin. Ahivangin Pathen lang kipehnan ahin nei e ti chu. A testimony kajah phat chun kalunggel hi ahung kikhel e. Min alhat kiti hi, iti sei dam. Sapten sei le, human beings are social animals ti chu. Kiloikhom, mi kiloikhom sa ahi ti. Kiloikhom, mi changseh a hing theilou. Ani kache chun kalunggel kikhel kakhangtou chom in. Natna le satna, vangsetna kiti ho jong hi, achonset ji a, anupa chonset ji. Ama chonset ji. Kiti chu mi nikho ahi. Akho nong gel mai thei, ama Pathen a kipe a chonset ji, anu le pa Pathen a duhdah kipe a le, ati mai thei. Kei jong hitia, mi hi ahat lai tah a Pathen a tong la hung veiset dia tua, hiteng le Pathen a hung kipe ji ho ivet le. Ithemkhat na kigel chu mi hi na. Thangcha Khongsai jong khu. Kipapi chu ahivang mi khat, mi ni thusei comment ho ivet teng le. Adam lai, ahat lai, Pathen vahchoi louva, ju don puma, stage hot lhapa, tua adam mo veiset pen a Pathen a kipe, ti jong sei um kit chu. Kei vang chu, jani kachena hen lang, ipi kahinkho a kamu chet hi pam tile. Akoi jongle hinkho a vangsetna, lhasetna, muisetna, insung boina kiti ho jouse ivetna hile. Pathen ngaina anei thei te hi mi vangpha ahi, ti pa chu kamudoh in. Jani Lamneineng Julie ama jong chu. Ama album khat jong umin, iti hintem kahinkho hi kiti jani a release masanga chu ama film khat hi um ahi. Chong khu imu diu katahsan e. Chu kaga sei hin tin. Hitabanga chu tuni jingkah thupi jong hi vetna hile. John bung 9 hi vetna hile. Apehna pana mitcho a pengpa hi. Seijui ho lunggel lungput chu ipi ham tile. Vo Rabbi, houhil, Pakai, Ojapu, hichepa apen a mitcho apen hi ama chonset jeh ham, anu apa chonset jeh ham, tin adong uvin ahi. Hiche chu mihem hinkho a hi um ahi. Yairipok Khoirom kiti missionary a kum 3 kana umna, Bongbal lang jotna langa khun, Yairipok Khoirom kiti um ahin, Yairipok koma khu. Hiche a hi Samananda kiti khat upa khat min Christian jong hichu hi ngal ahivang duhdah ahilou. Abang kom le hi, abang kom le hilou, tia um ahin. In bhara chu amaho in a kana um u ahin. Ama achapa lenpen pa chu chat thei lou ahitai, khut keng kon ahitai, kilep dot ana che, melse tah a che. Miho jousen asei chu ipi ham tile apa chonset jeh ahi, ati. Apa chun ama akivop lai tam, hiche Ningthembi kiti pa, anu vop lai a chun mi phalou tah in ju don a mi toh kidel a, abang le mi bong po kholi e, ti thu asei jiuvin ahi. Ahivang Christian ahung hi phat na hi kikhel vang chu kikhel, ahivang kikhel behseh lou chu ama. Mi jousen adohna chu, apa chonset jeh ahi, atiuvin. Apan pap abol behseh na chapa chung chu ahi, atiuvin. Hichu mihem hina hi kigel soh kei. Insunga vangsetna toh te, insunga vangsetna ipi ham khat, lungmon theilouna khat, natoh a, itoh teng jongleu, kapa chonset jeh hidem o, kei chonset jeh hidem o, kapu kapa te chonset jeh hidem, ti hi mihem hina kigel chu. Tekah khat na, insung vangsetna khat jong khu, themgao, themka ti dam, doithem ho koma pui le chun, napu chonset jeh ahi, ahin ti kit. Hilai chu nabol lou jeh uva, nabol lou jeh uva te, kithoina khat nabol diu ti ahin sei thotho diu. Hinge chong chu, chuti tante, mihem lunggel pa chu, makoi ta di leu hen. I Pathen u Pakai Jesu Christa lunggel hi kidang kasah chu. Ama chonset jong ahipoi, anu apa chonset jong ahipoi, Pathen loupina kiphonna dinga hiche hi soh ahi, ati pai. Hitia kilah thei kiti pa hi, iti hinkho nom hitam, iti vangphatna hinkho hitam ti kasei nom e. Nungah ho jong, gollhang ho jong, kive leu chun natahsa, nasan dan, nanem dan, namai dan, gelgel leu chun nakidei lou diu ve. Mi pate jong nachate, mi chate hitabang hiuva, kei chate vang. Ahilou chate jong, minu te, inu le pa, minu mipa kavet le kathangsen, kanu kapa vang hitabang bep sou. Ti hi kigel ahi chu. Kei jong kagel chun kanu kapa hi mi tabang in, minu mipa bang in themkhat beh hilou ong, ti kagel kom um ji. Ahivang, eilhamon khat chu ipi ham tile, nanu napa, na-on, nakijang aseh me ti pa chu nachan jong chu navangpha lou ham, ti hi, eikidonbutna eilhamonna khat ahi na. Na-on in nakijang aseh me ti hi o thucheh a. Mi tamtah in asei jin. Hichu hi kalunglhai mai. Kei jeh a ka insung mite lhagao mit louva ahile, kei mopohna chu len e, tin kaga kigel in ahi. Ivet le leiset nikho hi, anu apa Pathen a hat tahtah achate kingolsah kit. Anu apa houin kiti jon lou, achate houin kai kai kit. Ti hi um lele. Kavet vet teng le. Chua hi Ecclesia sei bangin, thil jouse hi aphat toh kitoh ti pa hung kitoh ji. Hijongle, Bible sei vang chu, ama chonset, aman akineh ding, ama penthahna, aman akisan ding, hopsompi hatpa, ama chunga phattheina chu ding, ti hi, mi dinga Pathen kihou thei lou ahi, ti pa hi hung kilang jin ahi. Tahsa langa chu jat jat um jongle, lhagao langa vang, ei dinga Pathen kihou ve hin, ei dinga hopsom kipe hin, insung mite kipe kom ahipoi. Nupi khat chun, ajipa koma, ajipa chu Pathen a hat hin, ajinu chu Pathen a hat lou. Nang houin kikai domdom o. Houin rapture hung le kadalhah ding ahi, ati. Ahung le nakonga kikhai le kichai jeng ti. Kei phat le kakong nal ta ding a chu ati. Ajipa a chu, ajipa lhagao mit chu kineppi pi jeng hi. Hiche a tuin kasei nom pen tah chu vangsetna hihen lang ipi thilsoh jouse hi mihem hina in apa chonset jeh, anu chonset jeh hi, Christian hinkho duhdah louva ahin jeh hi, tia min gel jongle, hichun gel pou te. Nang hinkho na insunga thilsoh jouse chu Pathen nanai be chen ding ahi ngal loule ima dang hipoi, ti pa hi kasei nom in. Hiche mitchopa jong hi Pathen loupina kiphonna dinga changei chu ana nga ahi, ti pa hi. Pakai Jesu midam misuhdamna vang hi, Pathen a kona damna le mithana vang hi, lhagao mithana, lhagao a khantouna vang hi, eima lunggel bangin vang ahung ji poi. Isei uve na, hapta masa, hapta ni na chun, hitin sei tauve. Hapta masa Tingbongnu damna thu isei uvin, Tingbongnu damna chu houlamkai pa in athei da e. Ipi jeh ham tile Sabbath ni ahi. Aban kit a hapta masa a isei chu ipi ham tile langthipa dam jong chu adampa le avela mihon akipapi vang chun Pharisee ho chun aphunpi uve. Hiche pa hi iti chonset angaidam ham, itia cholpo ase ham, tin aphun uve. Tuni a jong hi, hiche mitchopa dam chungchang thu hi, mihemte gel dan in theida aum e. Ajeh chu Pakai Jesu Christa adamsah dan chu ivet le, akhut a jah a power aman a adamsah hi dih poi, kilom lou tah, ningset um tah, chil, leivui a la in chil aset in, achil a asem bon lhu a chun amit teni aloipeh e. Chuin, Siloam atin. Siloam kiti sol kiti nen. Siloam a akiphet lha e. Ivet na igel a, imo sil le vang chun agil kihe poi. Hapta lhung kei hin taona pum kan sim ka ngaito ahile. Hiche Pakai Jesu Christan chil aset na. Bon lhu asem, anoi a, amit a anoi chun. Amipa chu miphun se khat, mi louchal khat le ipi nabol ngai. Ningset set in ati mai thei chu. Ahivang thipbeh chan a kidoh in Pakai Jesu Christan achil set ho, abon lhu sem ho chu aloi in. Chuin ati le ache in, aga kiphet in dam, lungsei ngai tah in ahung kile kit in amu tai ti. Kichehsel jing khu amu tai ti. Pakai Jesu Christan asei chu, hiche aga bol masanga chun, sun ahi pet cha hi eisolpa na itoh ding hiuve ta, koiman na atoh theilouna jan hung lhung ding hita hi, ati. Hiche hi. Hiche bon lhu, achil aset masang, bon lhu aloi masang chun, hiche thu hi asei masan abol in ahi. Theory, athu asei in, athuseipa chu ana tun apong, apodoh in, ti hi ahi. Hiche a chun ahung kile in ahile, kicheh tah in amu tan. Hiche bon lhu toh chil kiti ho, Pathen manchah ho ivet na hile. Nang le kei damna, lhagao lama mit, Bible ga sim jong hi, hah ahi chu, simple ahi chu, mingol te kilou chu. Jingkah teng matah a thua a, Pathen na o nei jah sen ta hiche lekhabu, mihon akhui bet bet, akil bet bet sim sim a, Pathen o jah ding. Ti igel vang chu kilom behseh lou. Hiche a kona Pathen o iti kijah ding na ngai, mi lekha sim bou. Itao tao le kichai tah ta. Ti jong gel um mai thei. Vana kona vision in kipe tah ta ti jong um mai thei. Ahivangin Pathen in lhagao lama mit hana ding lampi hi eigel to vang akitoh ji poi ti hi kicheh tah in kimun. Tulai phone a, ama chu phone a mi thusei sermon, Pastor Sulal, Pastor Reverend Khaijakam to thusei ngai le Pathen eihoulimpi tah ta. Kiti hi mi tamtah tulai hin khantouna hi adihlou lama mangcha kit tan. Pathen in kida um tah, imacha lou khat hi amanchah a, thil lentah bol hi Pathen thanopna ahi ti. Eiho jong hi leivui maimai kisem ihiuve. Leivui maimai kisem ihiuvin thil lentah abol ahi. Pathen in thil neocha amangchan, sangan ho po apaosah in, atengle abang tui ho po, molkang po amangchan tui hi alhumsah in, thil neocha cha, thil imacha lou hi amangcha jeh in, daidep ho po, simi ho po amangcha in, thil lentah tah ihinkho uva abol nom ji e, ti pa ahi. Eiho hile class 10 a kipat ding, BA a kipat ding ti igel jin, Pathen vang chun neocha a kipat ding hi adei. Lhagao hinkho kipah jing dinga, lhagao hinkho kipah jing dinga, idei uva le, kipah jing ding inop uva le, neocha cha a kipan ji e. Bible sim, an ngol taona kiti jong hi, koima po an ngol taona thanom koi um am. Koima um ponte tin kigel in ahi. An ngol a nom tave ti ding koima um ponte. Hia hi, Bible isim a hile, Mosi jong ni 40 le jan 40 Sinai mol a, Elijah themgao jong ni 40 le jan 40, atengle Pakai Jesu Christa ni 40 le jan 40, atengle lhagao mi jouse hi ivetna hile Bible a lhagao mi jouse imacha hilou an ngol taona a Pathen koma changseh a dilsuh a taona hin mangmang ho. Ten tu hinkho a jong hi an ngol taona a nasatah a kipe ho toh Pathen hi akinai jing e. Jani Chichin Haokip in la asahna chun, Pathen nangma naicha hin nai ho koma nanai ji e ti la asan. Ipi dinga an ingol jiu ham? An ngol kiti hi itahsa hi, bu ineh tengle ipi ham khat hi, mihem tahsa hi thil tamtah hung kipedoh jin. Hiche an ngol chan a hung kikha a, phone vet jong hung kikha a, sum jong hung kikha a, ima jouse hung kikha mang kei a, Pathen seh seh lungthim in an focus thei ding na chu khu Pathen toh kinaina ahi. Hia hi, Christian nikho hi nomtah a, sangtah a kipan thei ahipoi, neocha a kipan ji. Hiche pa jong hi ahung damdoh jin min adong tan. Ama hi lampi a tou a khutdoh ji chu hilou ham mo? Ahipoi, ama hi akilopi bou ahi, atin. Aman vang, kahi e, kahi e, ati. Asei ho, Pharisee ho vang chun atahsan theilou. Adoh uva, iti nadamsah ham, hoilai ama tam ama chu, aman damsah in ama chu ipi ahi e nati em? Ti adoh jing avel, adoh le, adoh le, atahsan theilou. Mi lung louchal mong mong, tahsan ding a lung ngong kai mong mong, tia Pakai chun apho ho lah a ajao. Ama iti nadamsah ham ti, aman lei, bonlhu in kamit anu in kakiphil dam ahi. Ale nadam jeh a chu ama chu ipi ahi nati em? Ama hi themgao ahi e, kati e. Adoh doh jing, achaichaina hi ana kisuh lunghang. Idan hi doh doh jing u ham? Ama, nangho jong ama seijui nahi nom ham, ana tiuvin ahile. Keiho vang Mose seijui kahi bouve. Hiche pa hi hoiya kon ham, Pathen a kon hung hipoi. Pathen a hung kon mi Sabbath nia mi adamsah ngai ham? Ati kit e. Dosei ding ahet dan an chu Pharisee ho chun. Pathen a kon hung hipoi, keihon vang Mose nung kajui bouve. Ama hi hoiya kon ham, Pathen a hung kon hi ahipoi. Pathen a hung kon chu Sabbath ni suhkeh ngai ham, atipeh. Hiche hi ivet, suhdamna chungchang thu hi insei jing hi haptu January a pat na hi. Tingbong nu dam thu, langthipa dam thu, ati tunia hi mitchopa khomu thu isei hin. Lhagao lam damna le lhagao lam na mithana, lhagao lam a haldoh theina kiti hi, eima gel bangin vang ahung ji poi. Hia chu, houbung mipite ho, aban ban a class tabang a hin lah u hin, kigel them ute. Hiche mitchopa adam jeh a, ama jong kipah, anu apa jong kipah, ahivang kipah theilou ho chu, Pharisee ho, dan thuthem ho mama hi kit. Hia nang le kei jong, lhagao halna um teng, lhagao kipana um teng, akipah ho lah a, kajao am, na ijao am? Ahilou le aphun lah a najao am? Ti hi um thei tulai khang a um. Hichun, Pakai Jesu Christan, jan asun ahi pet cha hi ati bang hin. Jephthah in la asah na. Jan asot jo ache tai, sun ahung nai tai. Hichun khaiye tuhin, muthimna toh pai lhau te, ati pa ho. Yo a, Chinnekim toh, Sasai an sim pa chu. Sam vang chu asim tapon. Muthimna toh, khovah imu tah ba mong mong uva ahile, muthimna po, na toh pai lha tau te, ati pa. Muthimna toh chu Sasang asim na chun, Deuteronomy a chun, na insunga hi self flush jat ni kikoi hih in, self flush jat ni kikoi hih in ti. Hilanga pa khat, langa pa khat, ama hung teng hi a, alhin pa te pe ding, alanga hung teng lhinglou pa te pe ding. Mejoh hon jong, bazar dung iche ahile, mi bang khon kokta khu, atolang ahet tong uva le, anchang ham khat, ipi ham khat ahet teng leu, safe kitu ngai chu. Meitei, Kharamban bazar a khu khatvei chu, ve mong mong ta kavet la tong ngai chu. Lang atona le ipi ji ham tile, thil chu lhom ding, ahivang chu ama tong ding tile. Hichu kokta a isei, self flush jong khu, iteng la ilep ma le kilep thei ahi ti. Ahi. O on mangin asei na khat a, Haoneo, Palunlal chapa chu. Motju kape le, akila in, hilangin alhai lhai, ti kan lo ijat dan na. Motju kape le, hilangin alhai lhai. Donpong e ung ti poi ti chu. Donpong e til chun in tham khat a ho, min aphal he ma agel ding ti chun, ala in, koi le le, le ma adon lhai. Ipi jeh ham tile ju ajao ji ahi ti. Kitah na nikho ti ni na. Kitah kiti. Thil ju na hi, nga hen lang sa hen lang ipi hung ijoh teng le, kitah angai ti pa ho. Hiche kitahna pa ho ajao lou uva ahile, muthimna tohna chu eihung kipang jing chu. Khaiye muthimna toh pai lhau hitin, khovah von in kivon tau hite. Pengthah, Christian ti ham pengthah ho in khoa hi, muthimna toh in ichan geiya hi, eihin sophah uvam ti pa hi. Nang le kei jong hi, phatseh a lhepna gal tou hin, muthimna toh pai lhah angai. Kitah lou kiti jong hi muthimna toh ahi ti pa hi. Hichu muthimna toh hi jachat umtah ahi, Ephesians a chun sei. Guhthima atoh khu seidoh ding jong jachat um e, ati e solchah Paul in. Hitabang chu ihi khah uva le, muthim lah a um jing nalai, in ihi khah thei. Jan self flush jat ni koi pou te. Henge, example a self flush me kiti na isei hin. Nang le kei nikho a jong, min phone na bol teng le, ama ahi a le, na kah lhah pi a. Ama ahi a le sum mun ding hi teng na receive ma na kihoupi. Nang in a kholai lengpang chu atong behseh lou ding le, Tulai ka ong poi, ka chate khat na ti am? Ahivang mi officer chim khat ahung ngai le, nangin itin nei lamto am? Chong chu selfless dih le dihlou kikoi kiti ne. Hinkho a selfless phatseh a hi, mi hi kiti jing hi. Ahoi thim khat, apha thim khat hung le, he, hung lut lou, hung lut lou kiti. Ahoi mo thim khat pon se hung le, ki welcome nom lou ti hi mihem hinkho a um ahi. Chu koi hi nati. Chu muthim natoh ahi ati. Ephesus a ti dih chun. Amuthim natoh chu seidoh ding jachat aume ati. Hiche khovah hin mupa, Pharisee, hiche mitchopa, apena mitchopa hin khovah amu phat in kipah behseh na hiche muthim natoh jouse apailhah ahi. Ahivang Pharisee ho vang chun muthim a chun aum den den jeng uve, ipi jeh inem tile amaho hin Pakai Jesu midamsah pa chu asang thei himhim pouve ti hi. Amaho hin Messiah chu hung peng ding ahi ti chu ahe nauve. Christa hung peng ding ahi ti chu ahe nauvin, ahivang hung peng tahtah phat in, taong taong mai thei in, Pakai, ka nampiu puihoi ding, ka nampiu ei jalensah ding u, lhagao le tahsa ei puihoi ding pau Messiah chu hin pensah tante, tao tao jing mai thei uve. Ajeh chu hiche Pharisee, Sadducee, scribes ho hin, Micah a jong khu asim diu hin, Bethlehem a hung peng ding hin, Israel gam mama hung peng ding ti chu ahet uva, tao mai thei uve. Ka nam jalensah dingin ka tao jiu hi Sam khu sim mai le. Ahivang ahung tahtah phat in amahon asang thei pouve. Hichu amaho lunggel toh kitoh thei pon ahi. Ahi, lhagao lam damna le, lhagao lam khomuna kiti hi, keima, nangma gel tabanga, ahung teitei dinga na kigel a hile, na kisan khel ding, i kisan khel thei ahi. Hia chu, vahchoi la khu them hijongle, phatecha i ngai a hile, hiche khun i lunggel mit eihan, eipeh thei ahi, ti hi. Ephesus a chun asei ahi. Hia chun muthim natoh chu ipi ham itile jonthan hoi, papset. Papset kiti hi milim hou ahi, ati. Papset kiti hi, chon jong hi, si kinei chu, abana pai, ipi ham, kalcheh, kalcheh kiti, si dei le camera ahoi jet kiti kit, memory len jet kiti kit. Ating le, sangkhol von hong hi nei le, ahoi jet khat kiti kit. Min hi papset na kiti me. Uicha thusim khat na ja diu ka tahsan in, uicha heng sagu khat ahin kipen, ahung in hile, lei ahin ho pa hin, lei noi avet le, vadung amu in, vadung a chun ama lim mama hi lam kihet poi. Lang khun uicha khat in sagu apen e, hichong kei, sagu kei chang inge, ati ne. Ahap ma hile, ahap chai chai chun asagu chu akilha in tuin alhoh mang tai. Anei pap jeh a chun, ama nei kham kham jong amang thai tai. A in ne talou nge tile lo akikhukhum loi. Eiho thu chia. A in ne talou nge atile lo akikhukhum loi. Acha khu bu ipi ahile ipi bol am tile. Nomtah in ne le pha ding hin. Asunga khu lutna, neh tho ding tile, akong kichep, akichot lep teng le ama hung kikhukhum ji. Hia hi, muthim natoh hi, papset kiti jong hi milim hou ahin. Hiche milim hou khu muthim natoh ahi. Ti hi. Nilhah khat chu kaloinu hin Ezekiel asimin, Pathen themgaopa Ezekiel chu houin sunga banga alut in ahile, bang chu Pathen khut vangin, khut vanga ahile, papsetna milim tamtah ana um e ti chu. Houin a chun, houin bang akhut hom a ahile. Ahi, hiche a houin ti chu Jerusalem houin jong hi maithei, hilou maithei. Ahivang thupi pen chu mihem hinkho hi, itahsa lungthim hi, houin ahin. Hiche a hi papsetna milim tamtah, abang panga chu kidah um tahtah, kithet dimset, kitah dimsetna um ji. Ahi, papset kiti hi Pathen in, Bible in milim hou ahi, ati. Hiche milim hou hi Pathen in athet pen. Milim hou kiti hon, lim khat kitunga, kol ho bang tah gakhulum pa khu iti maithei. Milim hou kiti papset kiti pa khu ahi ti. Ahilchetna thil dang umpoi. Milim hou kiti hi, ilungsunga papsetna kiti khu milim hou. Hiche pa khu ahi. Abraham jong milim ahou kha. Apa Terah chun milim ahou kha. Abraham ahou kha ding katahsan, ahivang Pathen nung ahin jui a pengthah nungin vang milim ahou tapoi, adalha tai. Ahivang anei, ahinkho anei kha lou, adeitah khat chapa ahin nei phat chun, achapa chu ama dingin milim hou, milim hung kisoh tan. Pathen houna maicham ho alap kha tapon, aphat phatna maicham atun ji ho, Mamre gangpi phung dunga maicham phung asem ho, hiche ho chu ahin lap tapoi ti. Achapa chu adei behseh jeh chun, achapa joh chun ama hinkho hi ahin loi kha tan. Hijeh chun Pathen in kei toh achapa hi thupui eisah am, ti pa hi ahin sei tan. Amilim hou, amilim chu ahou pon, ahivanga Pathen sanga achapa joh ahin gel khoh a, kha phat chun milim hou tabang ahi ta. Ajeh Pathen in achapa hi akat jou ding nam ti hi ahin test kit tai. Nang le kei nikho i pengthah nunga jong ipi ham khat chun eiloi, eiloi jinga, i maicham sem ding le i taona man ding, i Bible sim sanga thupi jo a, thil khat lang in boipi khu, hichepa khu milim hou ahi, papset ahi, papset kiti hi, milim hou ahi, ti pai, hiche muthimna toh a jao ahi. John Thanhoi, na lah uva kija phu, kija kha hihen, kipha pu hihen, ati. John Thanhoi, mi bang khat chu apa jin, jin anei e, ti hong um e. First Corinthians bung 5 sim a le. Ahin, khaye muthimna toh pai lhau tin, khovah vun kivon tau hite. Phat aboi, phat aboi, tu hi Pakai a dang kipe phat ahi, ti. Good Friday jong hung nai tan, henge, phat chom a pengthah, lhagao a kipe mo ahipoi, ahinla Good Friday Pakai thohnatna, tu hi Pakai hesoh hapta, ahilou ahile, isei tauvin Lent season kiti hi, ni 40 sunga Pakai Jesu Christa athohkimna le lunggel natna ho, hetpina Lent season iman nauva hin, nang le kei jong, Pakai thohnatna hi ithohkhompi uva, Pakai lungnatna hi ihetpi uva, pengthah phat, Pathen hol phatna ikisan uva ahile, tu Lent season, Good Friday, Easter Sunday season sung hi, Pathen kimu theina phatna inei diu hi, katilkhou nom in ahi. Akoi koi hijongle hen. Apengthah sa ho jong, apengthah lou a kigel a lungboi ho jong, tuchung Good Friday season hi, Lent season hi, Pathen muna le Pathen kisanna inei ute ti pa chu, katilkhou in. Ajeh chu, sun ahi pet cha hi, eisolpa na itoh ding hi ve ta, koima na atoh thei phat, jan hung lhung ding hita ahi, ti. Achun, khangdong ho jong phatsah na khangdong lou ding, atin mithah ho jong phatsah mithah lou diu ti pa ahi. Ti chu kaga sei na. Tuni Johan bung 9 sung le Ephesus bung 5, chuteng le Deuteronomy a eikihilna jouseu. Angaitho maimai louvin, Pathen in eihoulimpi tahbeh uva ahile, ipotdoh nung teng u jongle, anatoh in potdoh jing ute, ti chu, keima jong, Pathen mina kaga tilkhou nom in, thupi a dinga chan chu ngau tin, tuhin vahchoi la khat, taona lolhinsah, Pathen chu sao hitin, kitaokhomna ding uvin, ajo a kahin sei, Konsakhul lang, Leimakhong lang, boina, aden tutu a natna, uicha nat ti ding mai intin, gancha jeh a natna lhung ho, athi jong aumin, angol jong aumin, hiche dong taona ka um tin, eiho khosunga jong Pathen in eiven thei taonan, ana kop soh kei ute. Ti chu kasei nom in tuin, last imu uva ahile taona lolhinsah, Pathen chu sao khom utin, ibonchauvin tao khom utin, achaina chule, ka pasei in lahpeh inte.